Fumanisa uba iimpendulo zikatheta zingaphi xa sinotheta is equal to phakathi kwe-0 no-pi, apho sinee-equations ezingu-x plus y plus z cosine theta, x, y, z sine 3 theta, x sine 3 theta equal to 2 cosine 3 theta over y plus 2 sine 3 theta over z, x, y, z sine 3 theta plus 2 y cosine 3 theta plus y 3 theta. Zine-solution, zineempendulo ezingu-x, y, z, apho y ophindwaphindwe no-z naught akufanelekanga abe ngu-0 ke ngoku. Nazo ke zii-constraints zethu. Uzawuqaphela ubone ngokuba ingathi zithanda uba nobunzinyana nje ezi constraints nezi equations zininzi, zenza ubomi bakho ingathi uthanda ubunzinyana. Into endifuna uyenza ngoku, njengoba uqaphela ezi trig functions zam zibhalwe ngehlobo lika-3 theta, sine 3 theta, cosine 3 theta. Mna ndizawutshintsha ke ngoku, ndiyenze ubomi bam lula, ndenze i-substitution ke ngoku, apho ndizawutshintsha lo 3 theta abe yinto, abe ngu-u. Ndizayibhala ke ngoku loo nto, ndizawuthi u equal to 3 theta. Ayikho nto izayitshintsha ke ngoku ii-equations zam ke le nto, qha yenza nje ubomi bam lo, uzayibona. Ogqiba kwam ke ngoku i-constraint yam nayo izawutshintsha ke kancinci, sawuba no-u, u-0 uzawuhlala ekhona, u-0. Ogqiba kwethu ke ngoku asizuba no-3 pi, no-pi ke ngoku, sawuba no-3 theta ke ngoku, 3 pi, sorry, 3 pi. Le nto ke ngoku itshintsha ke ngoku yonke indawo ubona u-3 theta, sibona u-u, y plus z cosine 3 theta is equal to x, y, z sine 3 theta. Iqhubeke ke. Masitshintshe ngoku yonke indawo sibona 3 theta, sifake u-u ke ngoku. Ndizayitshintsha ke ngoku nehlobo esizibhale ngalo ngoku ezinto, kwenzele ibe yinto eniyibonayo, sikwazi usebenzisa ii-identity zethu ke ngoku. Nani nizayibona izawwenza umsebenzi wethu lula kakhulu loo nto. Sawutshintsha ke ngoku u-3 theta wethu, sifake u-u, izawuba ngu-u, izawuba ngu-u mos apho, naphayana ku-sine 3 theta izawuba ngu-u, izawuba ngu-u, ibe ngu-u, ibe ngu-u nalapha, ibe ngu-u, no-u, no-u, nomnye u-u. Nantso ke. Uba siyaphindaphinda ngoku laa cosine u, simphindaphinde no-y nolaa z, sawuba no-cosine u. Ima, phofu mandikhe ndibhale u-y phaa ngaphandle, sawuba no-y cosine u plus z cosine u, cosine u equal to x, y, z cosine u. Yeyokuqala ke ngoku le equation. Le yesibini ke ngoku sizayenza njani enza lula ibe yinto esiyaziyo? Uba singaphindaphinda amacala amabini ngo-x, y, z, hayi ngo-y, z, kweli cala lasekhohlo sawuba no-x, y, z sine u. Iyafana ke ngoku nale equation phaa ngaphezulu ke ngoku. Masenze loo nto ke ngoku, sizawuphindaphinda amacala amabini ngo-x, y, z, x, y, z. Yho, ndiyabhuda ngo-y, z maan, sasiphindaphinda ngo-y, z. Sizawuphindaphinda amacala amabini ngo-y, z, kwenzele sifumane ngoku sisuse into kwi-denominator. Siphindaphinda ngo-y, z ngecala kunene. Eli cala lasekhohlo izawuba ngu-x, y, z. Sabhala umbala ublue, x, y, z sine u. Iyafana ke nale equation phaa ngaphezulu. Elasekhohlo ngoku sizawushiyeka no-2 cosine u kubekho u-z ke ngoku. Kuzawushiyeka u-z phayana, 2z cosine u. Sitshintshe nje amacala. Ogqiba ke ngoku sibe no-2, izawuba ngu-2y sine u. 2y sine u. Nantso ke eyesibini ngoku i-equation le. Uyazibona akho mahluko kakhulu phakathi kwazo ngoku, zibonakala ngcono ngaphezu koba uzibona ngoku kulo mbuzo besinika. Singakwazi usebenza kakuhle ngoku. Sizaya kule yesithathu ngoku i-equation. Ndizayibhala ngalo mbala ubomvu. Sawubona x, y sine, x, y, z sine u sithi equal to Sawuphindaphinda ke ngoku laa cosine u, simphindaphinde sisebenzise i-distributive property, simphindaphinde no-y kunye no-2z. Sawa no-2z cosine u, sithi plus y cosine u, plus y cosine u, leyana nguyi-term, plus y sin u ke ngoku yokugqibela i-term, y sin u. Sibhale ke ngokutsha ngoku ngolu hlobo. Uyabona ibukeka ngcono, ayibonakali ngathi inzima ngoku lo mzekelo, awubonakali ngathi unzima. Masizame ufumanise ngoku bangaphi oo-u esinobafumana phakathi ko-0 no-3 pi eziza kwanelisa ezi equations zontathu nezaa constraints basinike zona. So zontathu ezi equations zi-equal to x, y, z sin u. Loo nto ngoku izawubangela into yokuba zona zifane ngoku, kunyanzelekile zifane ngoku. Zonke zizawufana, ubukhulu bazo buyafana. Noba yintoni x, y, z sin u, nazo zonke zizawuba ubukhulu, zizawuba nobukhulu obunye. Masijonge ngoku, sawuthatha eziphi ii-equations ezimbini siqale ngazo. Yho, ndenze mistake phayana, kube ngu-plus loo nto, ndenze impazamo phaa. Uba singathatha le equation yesibini neyesithathu, kunyanzelekile zifane ubukhulu. Lena yesibini sawa no, masizibhale apha ezantsi, 2y sin u is equal 2y sin u plus 2 cosine u equal to, loo nto equal to le into isemazantsi ibingu-y sin u plus y cosine u plus 2z cosine u plus 2z cosine u. Sino 2z cosine u macala amabini, zasinika u-0 ezo, xa zasinika u-0. Sino 2y sin u no y, nothabatha y sin u zasinika u-y sin u kweli cala lasekhohlo, y sin u, 2y thabatha y sin u, y sin u is equal to y cosine u. Sishiyekele yiloo nto ngoku. Kwenzele sifumane impendulo kayo ke ngoku, into engoku kufanele siyenze, siyayazi u-y wethu akakwazi uba ngu-0. Laa constraint iyasixelela loo nto phayana. U-y wethu siyayazi, so sawushiyekela laa nto ngoku, cosine u kunyanzelekile abe equal to sin u ke ngoku. Sin u yenye i-constraint ephumayo ke ngoku leyo. Sin u kunyanzelekile abe equal to okanye afane no-cosine u kwenzela isolution yethu iphume. Masicinge, masiyizobe le nto siyibone uba singaphuma nantoni ke ngoku, sasifumana kanjani ezi solutions apho usin u afana no-cosine u. Sizobe i-unit circle yethu, okay. Ke ngoku uba siku-45 degrees, andithi usin no-cosine bayafana, bazawufana no-pi over 4. U-45 uyafana no-pi over 4. 45 degrees awufana. Mhlawumbi ungacinga kwelaa cala ku-135 degrees, asizukwazi uyenza ngenxa ya ucosine uzawuba negative phayana. Apho ke ngoku negative 40, ubani kwelaa cala izawufana, zizawuba negative zombini ke ngoku. Sizawuthi ke ngoku xa sifika phayana kaphinde, yenye isolution leyo okanye yenye impendulo. Xa sadlula kuqala, bathe 3 pi mos, isolution yokuqala 1, 2, siphinde sibuyele eyesithathu ke ngoku leyo impendulo. Xa siphinde sibuyele sophela apha ku-180, Ngenxa yento yokuba the singakwazi uhamba ngo-3 pi qha, mandinibonise uba ndithini. Sithi 1 ku-2 pi ke lowa, siphele phaa ku-3 pi ke, ku-3 pi ke ngoku lowa. Sifumane iimpendulo zantathu ke ngoku phakathi ko-0 no-3 pi ke ngoku. Zintathu ngoku iimpendulo esizifumanayo phakathi ko-u kuphela. 3 possible u's. Sisebenzise nje ezi equations zimbini ukufumana ezi mpendulo zika-u. Masithi ke ngoku mhlawumbi sifane siqinisekise ngozisenza zonke ezaa equations zethu zontathu. Masisebenzise ezinye ngoku ii-equations zimbini. Singathatha eyiphi? Singathatha lena okanye leya. Sifuna uthatha apho ii-terms xa uzihlula, xa uzithabatha zikunike u-0. Le yokuqala okanye le yesithathu okanye le yokuqala nale yesibini. Ndicinga uba le yokuqala nale yesithathu izawukwazi usinceda kakuhle. Laa z cosine u nalaa 2z cosine u bazawukwazi xa sibadibanisa okanye sibathabatha basinike u-0. Masenzeni ke ngoku? Siyayazi ke ngoku zonke zombini ezi equations zifanele zibe equal to x y sin u. Ithetha loo nto ziyafana ke ngoku. Sino-y cosine u plus z cosine u equal to le equation engu ibomvu yasemazantsi, y sin u plus y cosine u plus 2z cosine u, Ugqiba kwethu ngoku u-y cosine u ngapha no-y cosine u, xa sibathabatha sinika u-0, sishiyeka ngo-z cosine u no-2z cosine u kwelaa cala, sawushiyeka kwicala lasekunene no-z cosine u, izawuba ngu-0 kweli cala lasekhohlo, sibe no-y sin u plus z cosine u. Sishiyekela nale into ke ngoku apha kweli cala lasekunene. Sizayenzani ke ngoku lena impendulo? Ingasinceda kanjani ukufumanisa iimpendulo zika-u, ziba zingaphi iimpendulo zika-u phakathi ko-0 no-3 pi? Izasinceda njani? Anikwazi uyicinga mhlawumbi nani? Oh, okay. Mandinixelele, uzawuqaphela ngokuba siyaphindaphinda ngoku la macala amabini ngo-2, siba no-2y sin u plus 2z cosine u. Akho mahluko, laa 0 uzawuhlala ingulaa 0 mos. Ndiyenzele loo nto ngenxa yento yokuba ndifuna le term ifane naleya iterm. Andithi azizufana, zizawufana ngqo. Lena equation xa ndisebenzise le yokuqala nale yesithathu equation, ndifumane seba le equation lena lena esesiphakathini kunyanzelekile ibe ngu-0. Izawuthetha ukuthi ke ngoku eli cala lasekhohlo lasekunene nalo kunyanzelekile ibe ngu-0. Kodwa ii-constraint zam zithe ke ngoku u-y z akakwazi uba ngu-0. Ithetha ukuthi ngoku-x wam angaba ngu-0 okanye u-u angaba ngu-0, kodwa u-y no-z akazukwazi uba ngu-0, kodwa wona eza zombini ngoku ii-terms. Loo nto ngoku isengaphakathi kwee-constraints zethu, izawukwazi uzonelisa ii-constraints zethu. Sisebenzise zonke iinkcukacha abasinikileyo ke ngoku, safumanisa ke ngoku sisebenzise zontathu ii-equations kunye nee-constraints zabe zazonelisa, safumana ke ngoku iimpendulo zika-u esinophuma nazo phakathi ko-0 no-3 pi ke ngoku. Nantsi i-constraint esiyifumeneyo ngu-sin u is equal to cosine u, gqiba safumana iimpendulo ezintathu ezika-u phakathi kwezaa constraints.